you? This bad Yeah, I'm okay. Thank you. empire, Busy. we Oh, must good. change. Oh, yeah. We She's good. change like a panda. We need white area. We'll get white area. Go and go. Get and get. And add. Now America and Europe are never our enemies. We must get together our powers and shall produce Asian design. Power to the people. Go take Korean, the Walltown Revolution will never end. I have been fighting against this evil spirit for thousands of years until nearby Daunting Lake. We can build the statue of El Cantare. The war for the peace will never end. The water revolution. We will realize. Oh, we will accomplish. Okay, within 3 minutes we will start. Maybe some people might delay, but anyway we will start. Okay. Please wait for a while.
long. はい。Okay, then now become the three chapters. So we will start as usual with reciting the true words spoken by Buddha. The true words spoken by Buddha, Ryuho Okada. They are used to be the light in the great universe. The light is the energy of Buddha. People can live by this energy. And the Buddha's energy has made human history. It will be supplied eternally. This eternal light comes from heaven and prevails on earth. This is the light of heaven. Through the prism of Buddha, there appear the seven colors of rainbow, arching over in the sky. Here you can see Buddha's mercy. Yellow is the color of teaching. White is the color of saving. Red is the color of justice. Purple is the color of obedience. Blue is the color of thinking. Green is the color of harmony. Silver is the color of progress. These seven colors help each other, and there appears Buddhaland. Buddhaland is shining brightly because of gathering bodhisattvas. This is the land of love or the land of mercy. This is the land of wisdom and the land of teaching. Especially, this is the land of souls rest in peace. Dear souls are the children of Buddha. The children of Buddha became real human beings. Real human beings have spirituality. The spirits are immortal powers. The spirits are immortal forces. The spirits are real entities. The physical bodies are the shadows of the spirits. It means you are the boat sailing down the great river. The great river is a symbol of the course of life. Each of you sails down as a small boat, so you need a boatman. If it is not for your own boatman, you surely go aground. This boatman really means your mind. If your mind makes a mistake, the boat breaks into pieces by a large rock, and you also need a bamboo pole. This pole is the meaning of the true words. When you go down a rapid stream, you need to pant in a stream. Then you can change your course. The true words mean the teaching of Buddha. Buddha enlightened and spoke the true words, and the Buddha's teaching became a gold mine. These gold mines suggest various teachings. These are another expression of Buddha's truth. It brightens up your days. Or to put it another way, the fruits of Buddha's mercy. All of you, now here, listen to me. Never lose your way, now and forever. The guiding hand has already waved. Please follow this white hand and go straightly on and on. Your lives are not limited to this world only. They have three aspects: the past,
the present, the future. Your past have already gone by. Yet your mistakes will be kept in your minds. That is the reason why you should understand other people, and you yourself should reflect on what you have done. You and others are not different. On the contrary, both the children of Buddha and the brothers and sisters. Now then, love each other. Let us bring up each other, and it's time to forgive each other. This is eternal law, which penetrates the present and the future. Yes, indeed. The light of the dark night of this world is hell. It is also the same in another world. Since we came down to this world, the sun of the truth is scheduled to rise. Now we are watching rising sun. It will shed light to the future, to invite such people to Buddha land. Now here I command, there shall not be conflict in this world. There shall not be distrust in this world. There shall not be crime in this world. There shall not be evil spirit in this world. There shall not be the devil in the next world. Only the ideal world, utopia, shall be realized. All of the people love each other, live harmoniously, believe in one another. The world is utopia. All of us could be the light of bodhisattvas, believing that the light has reality, believing that the love has reality, believing that the truth has reality. These are the facts that should be conveyed. We, the light of bodhisattvas, get together, work together, to keep right mind and live in tune with Buddha's words. Here we bow to do so. Okay, then now we'd like to start, but maybe it's a part 2. That's why some of you might think what is a part 1. And then very shortly I will explain about it. The last week we did part 1 of this lecture, that is how to stop the collapse of the world. And then, so the last week, the space person that is alien, the alien that is called Yaidron, spoke about the collapse. What kind of collapse, or what kind of the dangerous situation now we are facing up to. So then he predicted some points like a new virus that attracts, and also the dangerous situation in East Asia, and then China might use the very violent way. So that is a prediction of him. And also, if humankind don't do anything, and then this world will become like very materialistic. Humankind become like a slave, or even the house stock of evil aliens. So that is the situation we are facing now. Then how to overcome it? Today he will talk about it. Of course, some prediction included, but we can have hope when we listen to it. Okay, so now let's begin. But before starting, we will dedicate our love and gratitude to the Lord. Is the thing facing? Oh, no, I was going to say it's facing the screen. 私の持っている能力は、世界一つの能力であるけども、旧約系の科学、はるかなる外宇宙の銀河の中まで投資することができますので、これは、光の速度をはるかに超えた速度で、ものを見ることができるし、過去何億年、何十億年以上遡って見ることもできるし、未来を見ることもできる。そういう自由自在に宇宙空間と時空間の中を探索することができる能力を持っています。
Thank you very much. Because Master Hokawa is he has the best ability of psychic. He's Buddha. That's why we can do this kind, listen to the message from any beings from heavenly world, outer space, anything. So this is a miracle. Then we will start part 2 today. Earthlings view from the universe. So this lecture is the message from Yaidron, his opinion. Of course, his opinion is beyond this world. That's why very objective. Then, from the viewpoint of him, what kind of the future will be shown? That's what we are now looking into. Then, okay, last week we did 8 parts. Then today, from 9 to 15, we will listen. So, first of all, part 9. We'd like to protect the distant nations which have faith, and also the nations in which justice is being established on earth. That's what Yaidron says. Okay, let's listen to his message. 先ほど最初の出会いのですが、最後まで一元管理を完全に全うさせるつもりはないというような趣旨とおっしゃってました。私たちは信仰のある、きっちりしているところを守りたいと思っています。条件は信仰のあると。それと地上に正義が現れようとしているところですよね。悪がはびこっているところまで守る必要はありませんので。ただ、マニュアルの場合は、菅総理が私のと長崎に原爆の日に行って、後に両方とも線状降水帯で大雨が降ってますので、これは私の中国の兵器とは思えないものですので、日本独自の真意が現れているものだと思いますから、だからノーマ広島的なものが日本が再生産される、そういう道を開くものになっているなら反省を求めていると思うし、原発事故があった後の福島にもそういう自然災害がよく起きていますから、この辺りはですね、日本人と経営に近い人たちがやっぱり反省を求めているように私は思いますけどね。信仰のあるところといっても、本当のこのエルカンターレ、創造主に対する信仰を持っている、日本でもそもそも信仰を持っている人間は、神を信じている人間は少ないでしょうし、アメリカでさえも唯一の国家になり果てつつあります。こういったところはこのまま救われるんでしょうか。だからあの人は騙されていますのでね、中国はだから東証へ外貨修正社会主義であればちゃんと計画的な発展できるみたいな、形にしてやってますので、あちらの方が昔ソ連が乗ってた時はそういうのもありましたけど、思ってる人もだいぶいるんでね、アメリカなんかあそこの悪いことばっかり暴きますから、経済が悪いこといっぱい言いますけど、中国も隠しますから、死者の数でも減らしますし、コロナの感染者なんか、例えば北朝鮮はゼロなんでしょね。公式がゼロで、そしてなぜかコロナが大作戦にとって上の人の国何人か取ってるんでしょ、更迭してますよね。中国も10万人か1個に増えないっていうことですよね。こういう嘘を放置できるっていうか、
世界正義のもとにきちっとできないマスコミ型民主が機能していないということだし、ネット社会だから自由な言論が世界に100おるはずだったのに、これも管理されているということですよね。アフガンのタリバンでさえその写真とか報道目的でやったものがネットに載せられるから、次々殺してますよね、今。そういう報道する可能性がある。そうだし、ミャンマーも同じですよね。だから、相手を殺すことを何とも思わない人にとっては、そういう紙の上だけとか、映像の上だけで悪を開示すれば崩壊するみたいな民主主義国家以外は効き目がないということを意味していますよね。結構悪い方向に進んでいて、いろいろ出版もしたし、映画も作ったり、やってるけど、残念なパーセンテージの問題があるんですよね。テレビなんかでしたら、ニュースが最低でも 10% の視聴率、1000万人が最低でもいますので、ね、多い時はもっといますから、何千万もいますけど、そのあたりで影響が出ますけどね、文学出版の本とか、映画とか、この程度の出せるのが動いてないっていう、ことですね。私たちの出番はどうかっていうのは、それは私たち考えてはおりますけども、予言があったというだけで終わりになる可能性もないとは言えない。Thank you very much. Yeah, okay. Maybe you think like, oh, where is the hope? Then here it is. Because the space being don't try to intervene to this earth. That's why his words are very careful. But he clearly says, we'd like to protect the distant nations which have faith. Also, the nations in which justice is being established on earth. What is the countries not being justice and also don't have faith? Obviously, he pointed out like that. Examples. Officially, the number of infected persons is 0 in North Korea. You believe that? Okay, the corona. And then in China too, the number of infected people hasn't increased from 100,000 at all. Then such a lie can be left as it is in China. So those countries that have common points, that is dictatorship. One party rule. That this is a sign. Okay. Now we humankind need to realize what is wrong. Then how much we humankind become conceited. Those kind of way of thinking generate like those countries like China and North Korea. So this is the point. And then even if it says in democratic nations, evil will collapse if it has been disclosed in newspapers or videos. Okay, so this is the very beginning of this part. Then going to 10th point. A revolution will take place for sure. But there will be a dark age for a while before that revolution takes place. Please remember, revolution will take place for sure. That is also the good prediction. Okay, please listen to it. 一番最初の方に地上の人間の頭脳を超えた存在が明らかに危うくしているという話がありまして、アーリマン系の
存在だろうという話ございましたが、その彼らとしては、M宇宙の存在としては、その地球全体の価値観をこう変えていくことによって何を狙っているのかという、イルカンターリに対して歯向かっているように見えるんですけれども、彼らの狙いっていうのは一体何なのでしょうか。だから世界史を見れば、船の歴史の中には何度も暗黒の例が来てますので、それ自体は全部消すことができない部分がありますが、必ず中国的に言えばそれは革命が起きることにはなるんですが、革命が起きるまでの間はちょっと暗黒時代になりますよね。だから革命が起きる条件っていうのがあるので、今は革命政権ですが、その反革命が起きる条件ですよね。日本の場合、その革命に対する反革命が起きる条件が十分でないということですよね。だから本当に悪いことが起きたとしても、今の日本の気質から見たら尖閣の部分、沖縄あたりが取られたとしても、戦争するかどうかわからないですね。ちょっとさらにそのアーリマンに対する、宇宙の戦い方なんですけども、ヤイドロン様方と、例えば最近出てきている童貞コニャンニャンというか、要するに霊界の霊人ですね。この宇宙の方々と霊界の霊人の方々でどうつながってこの地球を間接的に変えていこうとされているのか、そのあたり明かしていくことがある。非常に原始的な戦いしてて申し訳ないと思ってます。だから、洪水を起こしたり、バッタを飛ばしたりって、ちょっと原始的だなとは思っておりますけど、ただ、宇宙からモンスターが来て暴れるっていうのは、そんなに後々ですね、私たちにとって後味がいいものがありませんのでね、地球に改心させるのは難しいですね。本当にね。反省しない人たちが多いですね。本当に反省しない。全く反省しないですね。とにかく日本もその流れですので、宗教消滅の流れに入っていますからね、完全に。これ中国取り込まれてるんだって、掃除機みたいに吸い込まれてるんだってことを、もうちょっと知る必要があるよね。それから、向こうはですね、尖閣は中国の革新的利益、あるいは沖縄は、琉球は中国の革新的利益とかで、平気で言うわけですから、ね、例えばあなた方、隣の土地はうちのものだって言ってるものですから、普通は紛争が起きますけど、そのこと平気で言い続ける、国ですからね。日本自体の改革が必要ですが、これはちょっと、腹ぶる勘弁して少し必要かもしれませんね。だから、古代のやつはあまり単純すぎてね、私たちもそんなに美しいと思ってないんだけど、彼の言うことを聞けば褒めて、行くときからなければするっていう関係はあんまり単純すぎて、あんまり好きじゃないんだけど、そのやらないとわからないぐらいのレベルなのかなと。動物をしつけると変わらないレベルですので、お手をすればご飯食べるし、しなければ、お座りとお手をしなければ餌がない。みたいな感じのしつけ方なんで、ちょっと、悲しいですね。ちなみにアイドル様はその荒ぶる神のお一つ考えていらっしゃるんですか？私はそんなことはないですけど、必要があれば、それは目的成功のためのことはしますということで、私一人でも、その、核兵器の、その、なんていうか、核兵器の弾薬庫と全部壊していくぐらいの力があります。ありますけど、大体一応全部掴んでいる。
数をつかんでやることができますが、Okay, thank you very much. So this is a very, very important point he mentioned. From the Chinese point of view, the old tale in China says a revolution will take place for sure, but there will be dark age for a while before that revolution takes place. Why? Why God or angels or space beings don't try to protect before something happens? Because if we don't know, or like our attitude is wrong, our attitude is very, very rude, then suddenly the age change that God give you voice. It's not education at all, right? Humankind should develop themselves through experiencing, learning from incidents what's happening. Now, as you know, humankind becomes very conceited. Then some people already denied God. There is no such thing God or eternal life. We are same as we humankind, same as animal. That's what they told. Then we need to receive the reaction from that. Otherwise, we humankind cannot learn anything. So we need to accept that. Then many people realize this is not a good way. Our attitude is too conceited. Our attitude is too conceited. So then they try to change themselves or looking for the way. At that time, we are here. Happy science. They can find. That is a time. Okay? So without these steps, they cannot learn anything. That's why, so a revolution will take place for sure, but there will be a dark age for a while. Dark age means like learnings from sufferings, setbacks. But we have been granted eternal life. That's why please feel relief. Whatever happened, we humankind going the next step through the revolution, through the self-reflection. So it's really difficult to let the earthlings combat. There are many people who don't self-reflect still now. But through these bad incidents, we can learn a lot. We hope we can give them the great direction in the dark age. We should be a light itself, torch, big torch. So God's who praise the ones who listen to what they say and punish those who don't listen are too simple. We don't like them so much. That's why, because the real God, El Cantare, is the God of love. He has never punished humankind. But humankind themselves invite such bad phenomena so far. So their vibration will determine where we'll come next because of laws of cause and effect. Then, but people don't understand unless we do that much. They might be at such a level. It's the same level as training dogs. Yeah. We got scientific development, but through that, our attitude totally changed from ancient times. Yes, maybe humankind become very smart, but at the same time, we lost the attitude that is humble and the faith. So I have the power, but Yaidron says,
I have the power to destroy all the nuclear weapons, ammunition depots by myself alone. Because their technology is beyond our imagination. So he said he can do. He can stop any bad things alone. Then I usually know all of their locations. I know the number of weapons too. So I can do it. But how to do it is another matter. So this implies we need to be educated by learning from the situation. And also, we humankind ourselves should decide which direction we are going. So happy science has a certain role for that. Okay, then going to next. Number 11. To be honest, since Alcantara is now living on Earth, we will let the China collapse. Okay, let's go. 少しお答えづらい質問になるかもしれませんが、1949年に中華人民共和国、今の共産党が国を立てまして、2049年が建国100周年、それまでに中国は世界の制覇を目指して、中ロ一体になって、また闇宇宙から協力を受けつつ、侵略を広げているところですけれども、現時点からその2049年、2050年代までを見据えて、今後の、まず現時点でのヤイドン様の形勢判断というか、今どういう局面であるのか、またその2050年に向けて、今後どういう未来をヤイドン様方は構想していらっしゃるのか、もし明かせるところがありましたら、お話しいただけるという予定です。今のままだったら、要するに地球人口が半分になるかもしれない動きをしています、地球はね。だから、中国系とイスラム系、合わせて中国のしもべになる人たち、合わせて大体40億人ぐらいになっていくし、アメリカ、ヨーロッパ、その他民主主義を応じている国も、立ち上げていけば40億人ぐらいで、40億対40億で、どっちを消すかみたいな戦いになるかもしれませんね。ただ正直言えば、エルカンタラ出てるんだから、中国は崩壊させるつもりではおります。中国の国内におきましても、これまで本当に情報が統制されていまして、一切悪いニュースが出てこなかったですけれども、昨年あたりからその大洪水、大雨、食糧危機とありますけど、現時点で中国国内でどういったことが起きているかお分かりますでしょうか。これが起きているし、食料不足はかなり深刻ですね。だから、一応先進国を首絞めるつもりで CO2 排出削減を、一定の支持をしているようには見せているけれども、現実にはあんまりできてませんね。だから、やっぱり食べていく方が先だということですよね。工業の方が止まってしまってやっていけませんからね。だから、先進国は2050年までに達成していただいて、中国は2060年までとか言って、ずらしながら、遅らしていくつもりで、統計局だけが嘘の発表し続ければいいわけでしょうから、そういうつもりでいるんだろうとは、思いますけれども、いや、残念でしたね。もし、この文化革命の宗教的にも政治的にも、もう一段の成功を収めておれば、だいぶ変わっていて、発信力がもっといくはずですけれども、残念ながら、まだ、世界の数千に影響を与えるところまでは、いっていませんので、
極めて残念ですが、まあ、あとは、学ぶべきことではないかもしれない。日本のマスコミが、潰れる時期が近づいているので、新聞社もかなり潰れるし、テレビ局も危ないところも、ございますので、これ辺のところですよね。あと、銀行システムが世界的にも言えることですけども、これが生き残れるかどうかの問題はありますよね。だから、ミャンマーの問題なんかだって、お金の問題のとことの戦いやってますね、軍事力とね。だから、銀行に金がない、下ろせない、送れない問題もあるし、一つの戦い方は、中国のが牛と競争するカエルみたいになって、世界制覇の方に目論んでるけども、大体、平和的に言えば、平成が伸びきったら、その半ばを攻撃すれば、バラバラになってしまうっていうのがあれですから、習近平が世界制覇の上で、平成を伸ばしきって、いろんな国に援助だ、軍事だ、やって、いっぱい前に伸ばしたときに、崩壊を起こせば、それは、崩れる。その統計で嘘をついても現実のついてこない。だって中国内の国民が、おそらく、十分食べていけてない人口が14億人中、4億人ぐらい増えると思うんですよ。だから、国内で4億人ぐらい十分食べていけない人たちがいるのに、これアフリカとか、東南アジアとか、あるいはイスラムの国たちを支援が続けられるかどうか、ということですね。こういうこともありますし。それからもう一つスパイ活動等で、その国家公務員が生産性の生まない活動をやってるわけです。個人個人の情報から行動の監視まで全部やってるわけですから、全く生産性の生まない活動ですので、かつてのソ連邦の友好国、例えば東ドイツみたいな国がやってたことですよね。この監視をずっとして、スパイがいないか、西側に、情報を流してないかとかやってました。この活動については何も生産性もないですよね。経済が悪くなって、結局崩壊しましたよね。ただ一番平和的な方法としては、中国経済の崩壊を一つは考えています。なんか欲がありますから、欲がいっぱい欲を書かせて、平成の伸びきたところで中国経済の崩壊を起こすというのが一つですね。で、今年はおそらく、また、副主席、首相のあたりのところは中国人事異動が起きるはずですが、去年、李克強首相が中国のうち6億人ぐらいは月給17,000円ぐらいで生活してるんだ。決して豊かじゃないっていうことを言っちゃったので、彼は首を切られることに決まりましたけど、本当のことを言った首相としてね、知らせなきゃいけない嘘の報告ばかりで、みんなが発展してると思ってたら、大変な目に遭うので、そういう17,000円の月給で家族が生活している人たちが6億人いるということです。これに3000万人もが被災したような大洪水が来たり、稲子の大軍が来たりして穀物をざらしたりしたら、どういうことが起きているか。豚肉が値上がりして、それがインフレを起こしている。これが経済的発展だとして、経済に加える。インフレまで経済発展に加える。こういうことをやってるわけですから、どこかでそれは、来ると思っていますけれども、これ経済から攻める方法は一つはあります。ただ
なんていうか、アメリカ国内問題でね、トランプさんほどにでも失脚されたって、ロシア疑惑の方で絡め取ってしまえば、目をそっちに向けてね、バイデンは過去、資金供与を中国が受けてますから、親族経由でね、受けてる部分の方に目を向かせないようにしようとしてる。ここがバイデンで暴けない可能性が高いので、中国のところ、蓋を開ければ自分のところまで来るから。だったらこれは、良くないと言っていた分だけど、マスコミの方まで介入されていましたからね。これについては、ユダヤ資本の逆襲が起きることを祈るしかないですね。ユダヤ資本の方が、チャイナ資本の方、逆襲をかけてアメリカの方の経済の主導権を握り返すことを、願うしかないですね。で、マスコミ系統も相当中国資本が入ってきていますので、ロビー活動もやってるし、相当戦略的にもやっていますので、大変な相手です。少しお答えづらい質問になるかもしれませんが、So, finally, he started talking about how to overcome and his strategy. Okay, so from the viewpoint of Yaidron, if the revolution of the happy science had been more successful, both religiously and politically, Japan would be a much different country and its influence over the world would be much greater. This is talking about Japan. But anyway, in any country, not only Japan, if we got success in this country, UK, that influence other countries, so-called Commonwealth, right? Then we can influence India, Canada, Australia, those who admire and still have a sense of one of countries who allied with UK. So we can give them the influence. China is planning to dominate the world, just like a frog competing with a cow. But in terms of the art of war, when the battle line is fully extended, if you attack in the middle of the line, it will fall apart. Yes, to do so, to realize it, he said he will get some point. Means when Xi Jinping extends the battle line fully to realize his dream of world domination by giving aid and military support to various countries, China will collapse if the middle of the battle line is attacked. Then, statistics cannot change the reality. This is the point. Cannot change the reality. We are thinking about the collapse of Chinese economy. He already put the trap like this. Okay. So as one of the most peaceful ways, then they are greedy. This is a weak point of China or Chinese Communist Party. They are very greedy. So one way is to let them get even greedier and then cause the collapse of the Chinese economy when the battle line is fully extended. An economic approach is one possible scenario. He put the trap like this already. Try to attract China to be more greedy. Okay. Then next one. 12. We are given the freedom to choose from at least two or more values. This is how our wisdom is defined.
So it's not a complete collapse. Also, there is the aspect of effectively using evil. Okay, let's listen to his message again. ちょっと話は変わるんですけども、ちょっと私、常々疑問で、アーニマン等はそのインスピレーション等で地球に介入してるわけですよね。シュミッペを通じて介入してるわけですよね。そういった介入はなぜ許されるのか、宇宙協定ではやっぱり許されないのか。いや、宇宙の他の星なんか天国浄化できてきているので、だから、もう一つの方法はね、地獄に落ちた魂を証明するっていう法則を作れば、それはそういうものはできないんですけども、魂の自由性っていうのを与えたために、善も悪も選び取れるようになってるんですよ。だから悪の量が多くなった地獄というところ。そこで一つの刑務所でもあるし、収容所でもあるし、病院でもあるわけだけども、彼ら長くいるうちには、いろんな掟を作り、いろんな勢力を作ってくるんでね。だからエルカンターレにその地獄に落ちた人たちは、魂消滅かけることを決断するならそれでできるかもしれないけど、大抵の人は改心すれば上がってこれる可能性があるし、もうその余地がない場合はですね、文明がでも滅ぶところまで過去行っているので、アトランティスが末期に悪魔に支配されたアトランティス自体が死ぬんですよね。それから脳も同じことが起きているので、そして心から知してたちを一部逃して新しい文明を作らせるっていう過去をやってきているので、そういう方向で対応しているので、地上の方を操作することで対応していって、霊界の方の操作ではやってないことなんですよね。でもこれは、ある意味では人間が神と同じような創造作用を持っていることの保証でもあるので、一定の判断しかできないわけです。インプットされているロボットみたいな感じでやれば、それはできないんですが、いくつかある。最低でも2つ以上ある価値観を選択する自由を与えられている。これによって、知恵が磨かれる面があるんですよね。だから、完全に崩壊されていないということですよね。あとは、悪の有効利用が一部あることはあるということですね。だから、何らかの変革を求めるときには、悪が生じてくることはあるんで、一定の間それを求めなきゃいけないことは、あるということですよね。だから、悪を持って、善をさらに純化するのもあるんで、悪なものが現れてこないと、善悪は分からなくなってくるんですよ。それがあるから、短期間にそういう悪なものが現れてくることは、一定のアロマンスは認められているということですよね。だから今、逆にいろんな情報を発信することによって、彼ら、その悪質の中心と、からそのしもべたち、地球のしもべたちが考えていることが悪なるものであることを、露見するように仕向けているものもあることは、当たり前。だから、イスラム教の信仰で、原理主義ですよね。タリバンという言葉は、神学校、神の学校っていう意味ですから、彼らにとっては HSU なんですよ。ね。だから、これが原理主義をとっている。原理主義を取ると、ムハンマドはブロック革命で、要するに、メッカの360万あった神を全部滅ぼしてシンプルにしてしまって、戦争で勝つことで国家宗教を仕立てた。これは原点、これがあるから、だから、モータルトーミンが専門政治、幸せが非常にあるんですよ。だから、普通に人を殺すのも悪いことかもしれない
外国製の方に追い払うと戦ってこれが正義だとは彼らは思ってる。そのついでに国民を殺しちゃう。ただ、国外に脱出したいと焦っている人たちのことを読むと、殺到した人たちは、外国の人たちがね、そういうような方々であるけども、まあ、タリバンの方から見れば、その神に対して反省しないで、その乱行に使えたままで生き延びようとしているやつらは引きずり戻してでも殺さなきゃいけないと、罰を与えなきゃいけない。こう思ってるっていうことですね。テレビとかで見る人たちは、このね、ある国をね、その国民がその捨てて逃げたい、亡命したいっていう国が、簡単な話なんですが、悪い国なんですよ。それは、どこかの国を亡命したいっていう、亡命されてして選びたい国って、これいい国なんですよ。非常に単純なリトマス記事です。だから彼らが逃げようとしているのは自分らが悪い国だなとは思ってない。ここですよね。だから国際的な制裁とか非難とかが必要だということになりますよね。アウン・サン・スー・チーさんが、将来令言出して、自衛隊助けに来てくださいと言ったって、自衛隊ミャンマーにまで帰るすきはない。日本人の会社がいっぱいある。彼らは何に集中を受けるかわからないから、できやしない。こんなところですよね。軍事もね、全部がこっちは悪いのなくて、本当に悪と戦うために必要で、警察なくせば、それは、ね、マフィアの支配する世界になるでしょう。からね、そういう意味で、そうなってはいかんでしょうね。暴力団よりは強くないと、こうなるからね。軍隊がやって過去、それは失敗したことがあったとしても、やっぱり国が自立しているために必要なのがあるわけで、この辺の肯定感がなく、自衛隊がもう災害救助しかやってないっていうような感じにしか見えない。だから肯定するみたいな感じであれば、それは国を守れる状態にはならないでしょうね。だから、国民学からや過激な意見も出ているとは思うんだけど、考え方をちょっと曲げるためには、少し言う必要があるので、言ってるところがあるってことですね。最後はね、やりたくはないんだけど、レーガン大統領が言ってたように、宇宙からの敵が来るということで、地球で戦争をやれて、和解するみたいなことは、考えないわけない。私たちは、やりながらもうなんかあんまり、やりたくはないんですけどね。Okay, thank you very much. So now we could distinguish why we can realize why we need freedom through these messages. Okay, the guarantee that humans have the same creative ability as God. Yes, that's what the fundamental fact we need to recognize. So, again, have the same creative ability as God. Then we are given the freedom to choose from at least 2 or more values. Through that, yes, God has never given us a correct answer. But through these trials, which you will choose, we can get wisdom, right? Of course, sometimes we fail, but through failure, we can learn. And through success, we can get a great action that is called appreciation. So anyway, if we can have the freedom, we can be guaranteed freedom, then we can become smarter and smarter, develop closer to God, and become can get a capacity of love, makes wider and wider. So that is a very important point for us to learn. Then also there is the aspect of effectively using evil. Because when we seek some kind of change, evil can arise.
of course. For example, if we try to learn the spiritual truth in happy science more, sometimes spiritual disturbance happen, right? You experience. So that's why it is fact that evil can arise. There are times when you must accept that for a certain period of time. Yeah, be patient. At the time, we are required to be patient and still go forward. Then some times to break the wall will come to you, but you need to be very patient at that time. So there is an aspect of further purifying the good with evil. If evil things don't show up, good and evil become hard to distinguish. Yeah, everyone can realize that. If there is no evil, how we can distinguish the good and the evil? That is good education. So even the evil ones also have a role, certain role, to develop ourselves in this world. Then we came here. Even there are many the evil ones, but we choose here to educate ourselves. Okay, then if on the contrary, by sending out various kinds of information, we are currently trying to expose that the source of evil space beings and their servants on earth are in fact evil. Yes, they already have given us the great hints of clues through these kind of the spiritual messages and the master speeches. We can distinguish through learning beforehand. Then, so military is not all evil. Those are another point. Okay, we should not forget the military is not all evil. So maybe some people who are very liberal, who have liberal ideas, says that military itself is evil, but he doesn't think so, and is actually necessary for fighting against evil. If we get rid of the police, it will be a world ruled by the mafia, right? If there is no police, mafia and gang can conquer this world. They have no guilty to kill people and stolen something. Then, in that sense, that should not happen. They need to be stronger than the gangs. So protect yourself. That is very important. As nation, that is the obligation of the nation or state. That's what he said. Then, what kind of the starting point? What kind of understanding we should have of this God, Yahweh, from religious point of view? This is also a crucial point. Because we found sometimes in the Old Testament, there is God called Elohim, El, and Yahweh, Jehovah.ちょっと話が変わるんですけれども、中東地域にイスラエルという国がありますので、タリバン勢力も来ましたが、それまではイランとイスラエルの対立も結構あったと思うんですけれども、このヤハウェという神について、まだやっぱりあんまりわからない面があるのかなと思いまして、宗教的な目で見たときに、ヤハウェという神についてどういう理解をしておくべきかという点がございましたら、お教えいただければと思います。ヤハウェの知っていることは民族信じないものだと思いますね。だから、イスラエルの民族の利害を代表して、自分のものが聞けば褒めたたえ、ことを聞かなければするっていうような感じですから、ダライ出身のユダヤ人にとっては、ちょっとその主人に似つかわしい性格を持っております。ただこのユダヤ人たちが、人類の知的遺産になるものをだいぶ歴史に持っていることは事実であるので、
ユダヤ教のものを全部消えれば、キリスト教のそこの最後になってしまう可能性があるので、過去のそうした宗教下敷きになって、キリスト教に成り立っているところがあるし、イエス自身はユダヤ教の教師の一人だと思ってたところもあるぐらいなんで、ただその天の中の神の姿は見えませんからね、ヤハウェという何のものは数のこれも隠語ですので、特定の誰であるのかがわからない。日本の宗教でもそういうところがございますけどね、だからそのものを使って見てるものが一人かどうかということは疑うべきでありましょうな。イスラエルのその先祖神がいるはずですから、それが誰か言っていると、そうでない地球神的な要素を持った部分がいてると、それから私たちみたいな宇宙から来てるものがいてる部分も入っているとは思いますから、それを仕分けるだけのその分なかったではないかなと。もしその宇宙的な存在の方の声として、そのユダヤ民族にこう降ろされていた教えといいますか、そのどうするべきかっていうようなことを内容を宇宙的視点から言っていた内容というものがもしありましたら。民族のもとにあるのに、根っこにこのいろんな、星から来ている移住してきた集団があることも多いので、そういう意味では、ちょっと作り話があることは、ユダヤの人たちにはそのルーツは、あることはあるんだと思います。長く続けていれば、しかる人も入ってはきてはおりますね。モーゼに代表されておりますのでね、彼の性格、私なんかが見るとちょっと、モーゼ自体、みんなが思ってるような強い人ではないんですよ。実際は、もうちょっと、もうちょっと優柔不断で回りくどい方で、迂回する、思考する方です。だから、砂漠の地で何十年も放浪してるんですよね。出エジプトの際の、本当に神が航海を割ってまで逃がしたほどの奇跡を起こした人なら、すぐ真っ直にカナンの地を取って組み立てたんでしょうから。何十年もそれから3枚うちちょっとおかしすぎるわね。モーゼ自体はやっぱりそれだけ、なんていうか、過断な人じゃなかった。で、どっちかといえば、はっきり言えば、現代的ならまずっけない人だということですね。最近では、南アフリカのマンデラなんかも言われていますけど、27年間牢屋の中で過ごすような不次元連っていうのはあっていいのかっていう問題もあるから、弱すぎるし、無駄すぎる、ところもありましたので、今もそうですけどね、今のガンジと無抵抗主義っていうのは、回りくどいことやって、イギリスから独立は果たしましたけど、ガンジの思想だけで独立はできなかったはずなんで、実際は日本はやっぱりイギリスに打ち負かしたっていうのは、すごく大きかったと思いますよ。だから、民族差別っていうか人種差別よりね、なんていうか、劣勢遺伝子意識は大きかったですから、あれは、日本があって、戦後の、やっぱり、いろんな独立は起きてますから、やっぱり、当時のイギリスを任した、フランスを任した、その前の第一次大戦でドイツに向かって、から、ロシアに向かって、アメリカ以外の国には、白人の国に全部勝ってますので、これは、自己否定する方も多いとは思いますが、アメリカ以外の国に全部勝っている。中国は2回の花も負けているんですか
GDP は当時も新国と言われた日清戦争の新国で GDP 世界一だ。だからみんな年寄り視してたはずです。今のアメリカみたいなもんだと思ってたのが、日本にあっけなくやられてしまったっていう、ちょっと遅れですよね。かなりあってますね。あったし、その後も一生懸命カンフーや少林寺で戦おうとする映画ばっかり作られてますよ。まあ、近代性がなかったですよね。これが現実論になって、それに専念できるようになってきたっていうところはあるかとは思いますかね。まあ、文明実験はいろいろ複雑に絡み合ってるんで、ちょっとそれぞれの民族の団体幹部いれば、渡り合いという、まあ、幹部もいるので、なんというか、まあ、霊的指導者ですね。そういう社会規模としては、まあ、複雑に絡んでますので、まあ、大体、日本の国会ぐらいの500人、もうちょっといるかもしれないけども、500からまあ、1000人ぐらいの人たちの、まあ、大体、会合で、歴史が書かれているところが多いんで、まあ、イスラエルと、イスラム教どうするかのところは、最後はね、優しい顔して動かない方が決めますから、どっちかが滅びる。だからこれは私たちが難を下せるもんでないので、エルカンタイル決断だけど、最後は。まだ、有力感は20年ないかな、もう20年はないかもしれないな。この10年以内には結論が出ると。イスラエルはそうは言っても中東地域におけるやはり民主主義を体現した国であるということで、まあ、そちらの世界観が広がっていくのも一つなのではないかという話だったんですけれども、一方そのヤハウェという神に関してはやっぱりなかなか実態が分からず妬む神と言われたり、まあ、民族心的な要素が強いんじゃないかとか、いろいろ連鎖をしてもなかなか分からないところがあったんですけれども、アンラーの方が尊いとかそういうものではなく、ヤハウェというその存在の中にもいろいろな声が入っており、その中にも一応世界史に通じるものの声も入っていたというふうに捉えておいてよろしいですか。日本が天外妖怪に当たるようなものを感知しているわけですから、ね。から、Okay, thank you very much. Right? Interesting, right? Yes. So, he's talking about the background of the history. Then, but I already had the seminar. Who is Yahweh? Who is Elohim? Like that. Okay, please define. And in the YouTube, you can find my lecture about that. And then, so I think the Yahweh that has appeared in the ethnic God, not Almighty God, not Creator. So he represents the interest of the people of Israel and praises them if they do what he says and punishes them if they don't. Like that. So keyword is the ethnic God. He is. That's the first point. Then that becomes a great problem because, as I told you already, in Old Testament there are two kinds of God. One is Elohim, the God of love. Another is the God of Yahweh or Jehovah, who praises people if they do what he says and punishes them if they don't. Like Yaidron says,
like training dog. So for Jewish people that were enslaved, they have a character that is similar to their master. That is the point. Then, those who call themselves Yahweh are numerous. Yes, this is a surprising fact for the people who believe in the Old Testament. They think there is one God, that is Yahweh. But like Masa did, Masa is doing now, through one prophet, there are many gods who gave the messages. That is a fact. Spiritual message. They themselves says, I am Yahweh. Means represent the minor heavenly world. So there are many spirits who named himself Yahweh. So, but this is a cryptic term. So it is impossible to specify. As for what to do about Israel and Islam, in the end, Master Riho Okawa, who has a kind faith, will decide. One of them will perish. Means now even the God, El Cantare, allow the existence of the God of jealous, God of anger. But if the God of anger will not stop but doings, like using the violence or totalitarianism, Master Okawa will stop it. Perish doesn't mean like delete. Perish means stop him to intervene to this world. Okay, it will be El Cantare's decision in the end. I think the grace period is within 20 years. So now El Cantare is thinking about very profoundly what he will manage this situation. With hoping humankind themselves choose good way. They naturally resolve without any suggestions for intervening from El Cantare, heavenly one. But maybe he will intervene to this world. If humankind will not choose the right way, then it may not even be 20 years. I think we will come to the conclusion within this decade. This is the golden age, 2022, 2029, 2030, like that. So they also have gods who are counterparts of Tengu, in the context of the Western world, the goblin, or yokai, the kind of monster in Japanese context. So he clearly said they also have gods who are counterparts of Tengu or yokai in Japan. For a long period, unfortunately, some part of Jewish people controlled by minor heaven. Okay, this is a conclusion. Then Tengu yokai named himself Yahweh or Jehovah, something like that. Okay, going to next. 14th part. How to stop the collapse of the world, 14. It is a mistake to think that Islam is ruled by one God, Allah. The name of Allah is just a representative. Yes, that's what we think. We learned. But maybe shocking for every person who believes in the Islam. But I dare tell you, Master Okawa already told that Islam is also good religion. Allah is the El Cantare. Okay, then let's watch it. からイスラム教がアラーっていう感じで一年支配されてると思ったら間違いで、アラーっていうのはその建前ですから、その中にはいろんなものが入っているわけで、まあ諸先例が多いことは多いですけど、もう一つは人という言葉で表される、まあこれですけれどね、砂漠地帯のこれの正体がわからない。こっちもアラーと同じで一年管理で
悪霊の、まあ、一元管理で、まあ、今はディズニーのアラジンの魔法の巨人、外人となってますけども、これも魔法使いの面を持っている巨人なんで、ある意味での、その、大天神の6期生にあたるものが人類の中にはあって、だからアラビア半島中心にも、善悪ともう一つ人を惑わすものと両方がある。魔法の世界はあることがあるんで、これをどう捉えているかちょっとはもう一つあるんでしょうね。だから全部人で表されるから、誰が人なのかまた分からない。アラー、誰がアラーと言っているかが分からない。その後も文学の連鎖でコーラーができるときは40人もレイジを下ろしてるっていうのが出ていますよね、最低でも。だけど、ムハンマド自体が、積極的な霊能力を持ってなかったので、それと、識字能力がなかったので、字が読めなかった。ということを、読めず書けず、字が読めないで書けない人に霊示を送ったっていうことはどういうことを意味するか、まあ、考えてみれば分かると思いますが、それはそういう正確な判定ができているとは思えないということですよね。だから、第三者の意見を聞きながら、まあ、書き綴られているものが相当入っているということですよね。ちょっとそういう字が書けず読めずっていう人をアラーの人として、神の人として、ただ一人の人にして使うっていう人材なんですよね。はっきり言って、かなり厳しい人材なんですよ。だからそうやってきた宗教が1400年同じ行動パターンを原理主義で守ろうとしたら、現代でそれはぶつかりが起きるのは当たり前ですよね。だからますので、ちょっとイスラム教でも西洋化している部分のとトルコってね、だから原理主義でその、1400年前に帰れっていう運動をやってることがあって、その1400年前に帰れっていう運動をやってる人たちは女性の人権を無視して、学校にもやらないし、それから愛人風に奥さんいっぱいはべらしてるところもありますよね。それで人権論でいけばムハンマドだって責められるわけですから、そのハディージャが15歳年上の最初の妻が60代亡くなった後に、6歳の女性と婚約して9歳で夫婦生活に入ってるんですから、現代になったらこれは幼女をかどわかした罪により犯罪でしょう。それは原理主義だったらそれはいいことだ。Okay, thank you very much. So this is also very shocking statement from Yaidron, right? Because he clearly said Allah is not one. But there is, of course, we happy science already revealed the fact. Then the fact is here. Who Allah is also is unknown. The spiritual research of happy science has shown that when the Quran was created, at least 40 spirits sent down the spiritual messages. Then, of course, Lord El Cantare, sent his messages oftenly to Muhammad. But others also say, I am Allah. From the viewpoint of Muhammad, he could not distinguish who is El Cantare, who is the high spirit, who is the evil spirits. And they just accept as Allah because the spiritual message says, I am Allah. So that's why he could not distinguish who is El Cantare, who is a just angel, who is a messenger, who is the evil spirits. That's why this is the reason why confusion has happened in the Middle East. So,
it is a mistake to think that Islam is ruled by one God. Now you will make sense, right? And then Allah, the name Allah is just a representative. It includes various spirits, many of them being ancestral spirits. Another is evil spirits called jinn, which is found in desert area. There is another issue of how to look at it. Since everything is represented by jinn, who that jinn is also unknown. Then who Allah is also is unknown. The spiritual research of happy science has shown that when the Quran was created, at least 40 spirits sent down spiritual messages. So, as a religion that was founded in this way and try to follow the same pattern of behavior for 1,400 years with fundamentalism. Another problem is the fundamentalism, right? Yes, Allah is elephant Allah. That's why some of words from Muhammad is very, very good ones and inspired people. Even the people in the Middle East and other countries. But it is neutral for crashes to occur in the modern world. And so it is natural for crashes to occur in the modern world. So because he couldn't distinguish the words of El Cantare from words of other beings, this is a cause of confusion. He clearly said. But why was Muhammad chosen then out of all the people if he was illiterate and it was kind of some problems? Why was he chosen then? There must have been a reason. What kind of choose he did? Why was Muhammad chosen then? Yeah, because and then maybe at that time he's the highest one. He's in the 8th dimensional. He came from the 8th dimensional. That is a try and error one, I think so. Then, as Master says, the Islam becomes bigger than heavenly world expected. Okay, so that is a reason. Even in Japan, there are many good religions, but not bigger. But in the case of Muhammad, Islam created by him, the bigger than what heavenly world expected. But I also thought, my understanding from happy science, that Muhammad was the war, the fight he was leading, was guided by Hermes, right? Yes. So that's why he has a good point, but at the same time, wrong points. It is one of the try and error. Okay, so going to last part today. 15. We need to become the majority.はい、じゃあ、そろそろお時間となりますので、以上とさせていただきます。そのことにありがとうございました。よろしいですか？あんたなんか。では最後に私たちにできることであるとか地球の私たちに期待することが少しでもあればメッセージをいただけたらと思います。人がついてくるかどうかは分かりませんが、必要なこと、まずは知っていれば人は行動できることがありますから、必要な知識はやっぱりできるだけ広めていくことが大事で、航空がの影響がまだ及んでない。ところが残念なところですね。いろんな壁はあると思いますけど、内的な塊になって、内側ばっかりいじってるようになってるので、それをもうちょっと外に変えなければダメですね。国際分野でも世界にロシアが広がっているように言いつつも、実際はすごい少ない賛同者のところを抑えているだけで満足しているとは思うので、もう一度の、なんていうかな、企業で再発展するんですから、宗教でそれ以上の熱量を持った発展の仕方をしなければ
いけないでしょうね。まあでも、強い意見を自分から出るとめったにないことですから、強い意見を発信し続けるということは大事なことなんじゃないでしょうか。今、日本で例えば、香港、台湾を救えという人はほとんどいないじゃないでしょうかね。あるいは、ミャンマーをちゃんとその軍事クーデターから救えと、そちらの方が悪で、民主的な国家に戻せということを言う。裏からは中国がついて悪さをしている。アフガンだって中国がついて悪さをしていると。タリバンは嘘をついていると。ですからまた悪い国家が出来上がるのは避けなければ一帯一路をつなぐことだけが避けようとして、それは破壊させなきゃいけないんで、まあ、残念だけどあまりにも日本人に似たバイデンというアメリカ大統領が、まあ、歴史の流れをまた変えようとしてしまっているので、我々が予想してた悪いことになりますよと言っている事態が今起きているので、アメリカ人にも違く促さなければならないということですよね。アメリカのなすべきことっていうのは、これは日本から発信しなきゃいけないってきてるっていうことですよね。まあそういうふうに、ほわっとして、和をもてとうとしておらすは、まあ、日本にとってはいいことなのかもしれないけども、許されないこともあるということですよね。まあ、世界経済については、まあ、多分悪いでしょう。悪いから、その中どう改正するか厳しいところはありますけどね。航空外交もう少し間接的に応援してくる勢力を増やさないと、ちょっとユダヤの専門思想みたいになって、自分たちだけ選ばれたものみたいな感じ小さくなっていくと、良くないんじゃないかなとは思いますね。まあ、もうちょっとメジャーになる必要はあると思います。ありがとうございました。じゃあ、以上です。これが終わっちゃいました。ありがとうございました。Thank you very much. So, the summary of the last part, what we should do. As Sayaka asked the Yaidron. Okay, so even the Muhammad, who is in the eighth dimensional world, and then he got both success and failure. And some part of the Islam governed by, and the majority governed by the teachings of El Cantare, but some part of their teachings governed by, controlled by, like the Tengu Yokai, that is minor heaven people, and also evil spirits, because he didn't distinguish. And also, challenge happened in happy science also many times, but every time Master Rigo Okawa, Lord El Cantare defeated those kind of the temptation or cheatings. Then, in closing, if there is anything we can do, there are very few people who can say, save Hong Kong and Taiwan nowadays. See, if you see the TV show, of course, they say that a very dangerous situation happened in China, in Hong Kong, in Uyghur, something like that. But no one stood up yet. Okay, so, or save Myanmar from military coup properly. We must say they are evil, that they should return to democratic country, that China is doing bad things behind the scenes, that China is doing bad things in Afghanistan too, and that Taliban are lying. So, because those countries like UK, US, Japan, German, those democratic countries are afraid of losing money, trade, and they will get the money from China. So that's why they are afraid of saying like that. Even if Chinese government doing the same thing as Hitler. So as they are just trying to complete the one belt, one road, we must avoid the creation of bad countries. We have to destroy it. This is a strong word. We have to destroy it. Of course, from the Yai, not Master Okawa, but this is a he represented all space beings, good people who have good intention to guard this earth. Actually, he did it.
many times. Even the ICBM, he crashed, he said. So then, unless we increase the number of people who indirectly support happy science, will become a minority with the idea that we alone are the chosen people, like the elites of Judaism. That is not good. Conclusion is, we need to become the majority. So, I think if we can continue this way, we can be majority in this world. And then what kind of tactics we need, that we'll discuss in the discussion time, okay? So once we will conclude it, and let's discuss in the discussion time, then we'll start that 10 to 5, okay? 15 minutes we have break, and after that we have discussion time, okay? Then thank you very much. Thank you. Once we conclude, and from 10 to 5, we will have a discussion time using the Zoom. Okay, so let's see it. Bye bye now.